Oi, me a ungil tia el sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er kemam a rechad er a TMC. E kid a rokui a ungil medengei el uasei a guest er kemam er chelecha el sils a Brian. Brian Sers. Brian Sers a mla ta el okiak er tia el blai. Kid a medengei el uasei ngka a chad er a llach, e buik er Ngeaur, e kiei er a Saibal. Ng di chelecha el beluulechad e ng mla mo ungil a communication er kid el rokui. Me aike el dubech er tia el Kausisechakl a lomes a Brian er sel taem. Me aike el dubech er a government er kid me omes me a tekoi er a environment, tekoi er a klsoldau, tekoi er a klengar er kid a kumdasu e kede mla mo share er ngii el rokui kid me a rechad er a Belau el ngar er a ikrel Belau el rokui. E kemam a kuk mlo sebechemam el metik er ngii le ngar er ngii a chelsengul a bedengel el mle er a beluu er a Belau. Me aki mle siotai er ngii me ng me teloi er kid e kuk mo sebeched el smaod a bebil er a tekoi. Ng di a kot el uchul e ng a kumes er a Brian e ng mla tungii a kmal ungil t-shirt er ngii. A lsekum ng sebechem el zoom er a t-shirt er a Brian e ng kid a medengelii a Senator Akitaya el uasei a Senator Akitaya a dirrek el Akitaya a chad er a Ngeaur. Tia kora tribute er ngka el chad el mo er ngka el rubak. Me kot e bak beskau a olkiungel me ng kede kora mo choitii a telkib el temed el smodii ngka el betik er a rengud el senator e debechur a bebil er a issues el kid a medengei el uasei meklou a belkul el kirir a rechad er a Belau. Me a ungil sueleb e udele Senator, ka me a loktemelek e kora telkib el chemet el ngak tia er a bulam. Me kulengit er kau er a domuchel e bo kdechor e kora miltak me kuk nguu a siasing er a ukek. Ng uaisei. Ngar er ngii a kmal ungil kora, tia el t-shirt er kau. Oi. Lel. Ng uaisei. Mo hale bo, I'll turn around e you can take a picture of my back. Sebechel? Sebechel e, Greg? Can do that, Greg. Yeah, yeah. Bo di bekis el mo er ngii. Just, we wanted to get the picture. Just zoom on my back. There you go. Yep. Good. We're good? Okay. Sulang, kemam saul e Greg. Oi. Ngak a dirrek kuk uaisei el mulekoi er ngii, mla er ngii a chelsengul a tekoi er a ureor me ak mle mei er a tia el buul el bang er ngii. El olem er a senator, obekuk er a late Senator Akitaya, ngka el rubak a last time el kim meet e ng mle er a Saibal a erung e de klebesei, ki kmal kiei a dedu e ng mla er ngii a ongtil. Ngka kudengelii el rubak el, ngka el senator, betok a sulel, betok a urerel. Ng di se er a lebo lsecher e ng te teru el chad a kmal mle mereched el mei er a uldesuek. Kau Senator retired Toribiong, me a Ngirongor Ricky. Kemiu tirke el teru me se er a kuruul aika el spring, kemiu me ak mle ngilai, ng diak kulekoi a size er kemiu. Di kiruul a bilis. Me ng ngar er ngii a ongtil, ta el tutau a ki melim a koin el mo merek e ng kmo er ngak, ole mo tekak el mo er a sel Veteran Cemetery. Sel olkul er a soldau. Kemam er a Saibal a ngar er ngii a olkul er a klsoldau er kemam. Me a kuk tekingel mo. Ngka mle er a orael. Sel olkul a klebokel olkul el ngar er a eungel sel kora cliff el omekedong er ngii, suicide cliff. Sel bo lordekekl a rechad er ngii, tia, a uriul er a mekemad. Tia mera el mekemad, a uriul er a mekemad. Me mle er a orael el omesues e ngak a mla siasing er ngii, me aika el siasing a di ngar er a blai er a Saibal. E ng uchisa er ngak el kmo ta er a ureor el soal mengedmokl er ngii a mo er ngii a Veteran Cemetery er a beluu er a Belau. Timely. Kid a kmal ungil medengei sel bo lemerek a rak e kmal betok a rengeleked el tuobed el mo er a klsoldau. Tirka mo God help them, but a lsekum ng ngar er ngii a, kirel ngar er ngii a special basio el kora, te kora chelebuul el ser, e te mo me te olengull. Ng tia kid a mla er a bdelul ngka el rubak a Senator Regis Akitaya, Senator Akitaya. Ngak a diak soldau, me ka udele Senator me ng diak soldau. Kid a, Ulekum kede mlo soldau, kede di tmuu el tuobed. Kede mla tebedid. O, tebedid. Ng di mo oureor el bang er ngii ka teru el ureled, te sa dolemolem er ngii. Te kudmeklii, kora mle. Otherwise, ngka graduate er a Mount Carmel, lak el uid e ng kot el electrical engineer er a beluu er a Belau. Tilobed er a Seattle University. E mei, e oureor er a amt, I think, well, administration, and that's when you and him got to know each other pretty well. Me ng di ng ngar er ngii a auntie er ngii el dirrek el mla mo smecher er a Saibal. Me ng kede cheldecheduch el mo merek a kermuu er a urerek e doiderekl er a skoki er a tutau er a Friday el mo me a kuk olengeseu er a delmam er a Ebalista Smith. Kudmeklii, kuk obitok e me ng tirke el mo tmuu el ka rengum el omes er ngak el kmo er a next week. Me de chelim e de mesa ngka el rubak el mo er a belual er ngii. Me ng saul. Ke mesaod er sel uldesuir er a mo meruul er a olekellir a reveterans er a beluu er a Belau. Se klou el uldasu. Ak remember er ngii er a ng mle ua el kora bdelul a uldasu er a ki mechad er a Olbiil er a Kelulau. El luchesii a babilengam el omtechei er a kabelment er a Belau el mereng a sulir tirke el rokui el buik er a Belau me a rebuik er a Pacific el tir a chiloit a klengar er tir. Se ng ultimate sacrifice. I see. El kirel a budech er a beluulechad el rokir. Me ak tobedebekii sei kid el babilngel a Senator Akitaya e soak el ouchais er kau a Brian el uaseng aki mle receive er a babilngel a President Obama. Okay. Personally, ng melluches el mo er a Akitaya, melluches el mo er a Senator Tmetuchl, melluches el mo er a Senator Kesolei, melluches el mo er a Senator Mariur. Ng betok el se me ngak me ak included, me a Senator Rudimch. Me aki kmal ilisii aika me ng mla el ua el tirka kid el tekingel a uldesuel a Akitaya el kirir a rechad el moit a klengar er tir el kirel a budech er a beluulechad a mle oberaod er a uldasu. Me ng dirrek kede chemat er ngii el kirel sei kid el tekoi el kildmeklii. Me aki di nguu el mo er isei e ng mo er ngii a kemeldilel me ng betok a mengeteklel Belau el melatk el kirel a kemeldilel a Akitaya me ng di aki mesa el mo soiseb, me aki di ouchais el uaseng ng ta er kemam e meringel a rengmam er ngii a uchul me aki olecholt a uldesuam el kirel. I see. Ak dirrek el mereng a sulem er a kmal ungil siasing er ngii me a ungil kumdasu e ng kekerei el tekoi el mekedmokl, ng di kede mo blechoel el ngar er ngii a doruul er ngii, kede otungii er ngii er kid, me kede dodebekii a chad el mle sechelid, Kom saul er a ungil el uldasu. E ngak a mla olengit er a Brian, me ng aki mo nguu a template. Me ngii di el chad el soal a mo er ngii a t-shirt er ngii, e ng sebechem el di kau el mecherar, ng di aki mo print er ngii el kirem. E raise a fund el mo er a kemeldiil a necessary me a lechub a chad er a blil el ousbech er ngii. Ng di mo er isei, e a lengar er ngii a lmuut el soam kirel a Akitaya, dedelii. Kmal di merreder, me ak tuobed er a blik er a Saibal er a tutau er a Sunday, el mo er a stoki, me ak milak er tia el ua er aika. E le a rechad a leskak, ak di oker a dosisiu el ua, bo klou a rengmiu, telkib el, ng diak di el ua a bilem. Ng betok. E ng diak el sebechek el mesilek. Me ak milak er tiang, ua er ngii el mo er a skojo, el mas a skoki el metengel. El mibais er a Guam, el kuk mas a skoki el mei, me kede kasoes me ak meskau a bilem, I see. Me a tutau e ng ngar er ngii, tia kid a kora ungil dobal el mo imuul sel next el cheldecheduch. I see. El chelecha el taem e ng ngar er ngii a conference er a beluu er a Belau, Pacific Ecological Security Conference. Tia sel conference el mesaod a rua a food security me a invasive species. I see. Me a tutau ak milak e te meskak a techall, e sei el kmo ng kired sel debo er ngii ng kired el invited. Di mlo sebechel a meskak a techall el mo me ak kurrenges a sesei el cheldecheduch. Me ak milak er tia kid e tmuu me ak orrenges er a telkib el cheldecheduch er a uchei er a kuk bo kuruul a chelsenguk el, you know, kede sel betik a rengud er a chad e, you know, kede mo er a ikel kuk bab el sebeched el. Oh, I see. diak dobes er ngii e di melatk er ngii. Di kmal smisichii sel cheldecheduch, the good die young. A remekekerei a merreder el merael. Ngka el senator a kmal lak el uidel a 63, 63, 64. No, se classmate er a Senator Tmetuchl. Oh, diak el sal kmal klou el chad el ngar er a. But he was a fighter. Sei kid a ta er a tekoi el soak el bo lebeketakl ngka el rubak a, he fought. He fought a good fight. Di kuk mlo kirel. But he fought. He fought a good fight. Me lak de mo imuul el mo er tia el, ng di ungil a dolemolem. A de bo el mo er sel conference. Oh. Tia el conference ak mo mesa a skoki er a Saibal e betok a resechelik el dirrek el ngar er ngii el omerael me a kuk er tir el kmo, kemiu bo mo er, ng diak, aki mo er a Belau el mo er a conference. Me ak ngar er a conference. Me a one er tir el ouchais er ngak er tia el conference, e email aika el brochure er tir me a ngerang, me ak menguiu, menguiu, menguiu. E ng te mesaod a rua climate change, me a resiliency, me a food security, especially invasive species el melemall a dellomel, me a. Ng di ak kora kmal mlo kid a renguk er a, well, not necessarily, ng diak a kid a kmal ungil medengei a udelel a mongkii a ta er a kmal invasive species. A beluad er ngii a ua a load er aika el charm. Uaisei. And yet, ng diak kisa ngklel a beluad er ngii a part er a conversation er a di tia sel kot el security conference. Ng diak mlo el kora mesaod a omesodel a mongkii me a ngerang me a ngerang. Sel omesodel a mongkii me a invasive species me a food security a secondary. Ak ngar er a Saibal el uasei ng dolemolem, se a domuchel e ke ouchais, ke mla mo ngebard me sel domes a rua YouTube, me a ngerang me sel domes er a siorkau, el bira taem me a kumes a uldesual, se uldesual. E kede kmal ungil el bang er a, me a kmal sengkio a remuteling er kid el ngar er ngii a remurt el mo er aika el obis er a buai er Ngeaur, 3 me a November. A beluu er chelechang a chelebangel a sengkio er tir el kuk mo melilt er a mo muteling er tir er a next 2 years. A ldu me ak bring up er tiang a, rengum, ak mo kmo tekingek, udelel, ng diak sal, ng diak aika el tekingek a di uldesuek. Diak el soak el, ng soak a bo el bleketakl. A last time el kngar tiang, me ng mlo bleketakl me ngak a chad er Ngeaur e kot el betik a renguk er a beluak er Ngeaur. Me di me ak kiei er a Saibal, e me a loumera er a ureor el dolemolem er ngii kau me ngak, dirk melemolem er ngii el me lmuut er a tekoi er a Ringo. Uaisei. Se, ng diak dolemolem me a rua tekoi er a marijuana, me a tekoi er a casino, komen. Ng diak el sebeched el melisiich er a beluu el ultuil er a rua marijuana me a rua casino. Di bo er a belumam er a Saibal el mo mesa casino er kemam. Meringel a rengul a udoud el mla mo choit. El chelecha el taem e 3 a kloklel. 3 a kloklel tia el ongeru el klou el casino le betok a blsel er a kort e dirkak el harau. Tia diak el sebechel el mo tekoi. Uaisei. A marijuana te dirrek el kora dirk omdu er ngii el diak el ngerang. Ng ngar er ngii a part, se kureng aika el discussion, a part er a customer base a tourist. Ko mo ureor sel dolterau a tourist. A Guam ng dirrek el ua osisiu a uldesuir, a Saibal. Ng di ngar er ngii a chimo el problem er a rechad a diak. Alii, a rua beluu er a Siabal me a Korea me a keltang a dirk mekngit er a llechelir a omolam a marijuana. Ng dirkak, let's say, te mei er a Belau, el utumor a Guam, e ouam a marijuana, ngasech a skoki el mong el by chance el test er tir el ngar er ngii, te mo meringel el mesaod er tir. Ng diak, ng tia el tekoi er a marijuana a diak el beot el tekoi. Di kuokl. Le mle, el dum ak melekoi el uaisei a lmuut el mo er tia el conference el sel, ngak a dirrek el ngar tia el olengeseu er a legislators er a beluu er a, beluad a, klebokel el beluu er a Beliliou me a kuchais er tir, kmal oureng a sulir, a sulir el mle olengit er ngak el, olengit, me ng kaingeseu me ak kmal semeriar e olengeseu er tir. Er a kuk kekerei el sengrir a kort, ng di kuluuchais er tir el mo er ngii a show er kid e ng ngar er ngii a cheldecheduch el bo kulekoi, kmal chemat. Tia el beluad er Ngeaur e Udelei a kmal ungil example tia kid el Pacific Ecological Security Conference. Ng di mo ruebet er a sim. A cheldecheduch a di nguu el mo er a kuk omeruul. E ruebet e mo er a Umekael. O. Ng diak el bo el across er a Mekael. A lebo er ngii a emperor, el me emperor, ng dimlak a menguiu e ikel, ng diak a mention er a beluu er Ngeaur. E me a lemei me a bab el soldau er a army er a Merikel, e me ak, please, ngak a kot el betik a renguk e chemat er a beluu er a Beliliou. Kmal tia el belurir a blechoel ngar er a center er a cheldecheduch a conversation. Ng mla mo kired el kid el chad er Ngeaur, di kid el melisiich er kid me sel lsekum ng ngar er ngii a ua ika kid el conference. E doker, e do, ng tia mo sisebam er tia me losaod er ngii. Ng diak a, me a tekoi er a klou el soldau. Kede di rokui er a beluad e te oldokereng el olsebek a uraket el ngera me te melang e sechelei. Tia el, ngak a tilobed er a skuul er Ngeaur, tia el elementary er Ngeaur, a ngko a di two, three el mo tuatemii me ngar er a skojo. A lengdasi one thirty, ng di mo diak el sebeched el one plus one. Me ng kirel mo er ngii a ungil llach el otobed a state, le ng diak, di mo omes er a Okinawa. Tirka el Marines a ldu me te mla tuobed er a Okinawa el oldik er tir. Aika kid el ua skoki er tir, me a bekerederir, me a, you know, ng kired el mo bedochel a uldesued, omes el ngera telemellel a bek el tekoi a ngar er ngii a klungiolel me a telemellel. Me a kuk meskau a techall, me a, diak, continue. Me a kumes er ngii e, you know, again, ng diak el omesodel a mongkii me a ngerang me a ngerang. A uldasu el kulisiich er ngii, a ngko, ke meskak a techall, ak mera el medal tia el TV er kau, melisiich er ngii, ak dolisiich er a beluad me sel lmuut el ngar er ngii a kora meklou el cheldecheduch er a beluu el mo relevant er a beluu er a Belau el mo relevant er a beluad, e le siseb a beluad er Ngeaur. Ka mechederederii a, ka mo di sei kid el belkul tia el conference. Palau, Pacific Ecological Security Conference. Se ng ngera belkul a, se tia el conference ng mesaod a ngerang? Mesaod er a tia kid a kiesang, promoting Pacific Island climate resilience, melisiich er kid el mo face er a climate changes. Climate changes, me a food security, me a sustainability, kede melemolem el sebechel di kid. O, di kid. Me a sel kmal bius a medakt er ngii tia el food security, le sei kid a mo mesaod a rua invasive species. Melemall a dellong, me a ngerang, me a ngerang, e. Ng di tia kid el kulekoi er ngii. Ng dimlak a ta el bo mtouch er Ngeaur. O, oi, me a morrenges er tir, te mesaod a electoral member. Te mesaod a Bembang, mesaod er a remel a lius, mesaod a fruit fly. Me a ungil omesodel, aika kid a dirrek el part er a invasive, te omall a dellomel me a. Ng di, you know, here's an interesting part to it. Me a kumdasu er tia el, me se ngak a kbo el bang er tia el TV el ngka el oktemelek, ngera dirrek el sebechek el. A beluad er Ngeaur er tia el Ringo a ua el tilemellii a beluu me ng diak el sal kmal sebechel el ngar er ngii a ungil sers er ngii. Se a uchul me kede milsaod er ngii tia el mlo. O. A bek el tekoi el di interconnected. Di usils er a one, usils er a one. Me ng, again, mo bleketakl, ng ngar er ngii a rechad el orrenges er kid e ocheruchel me mo er a Belau TV er a beluu er a Belau, me sa ng diak, aika el mongkii a ngar er a beluu, a uldasu el soak el melisiich er ngii el ua tia el ureled el ngak a kmal mo er a kodellek, e oumerang el kmo a beluak er Ngeaur a ngar er ngii a llemeltel, mo omes er a Siabal, mo omes er a Merikel, e melai a olengil a telemall el mla mo er a beluu. Ka me de lmuut el mo er a military. I see. Ng dirk teleu a telemellir er a beluu, e te mermang el mei me ngisois a telemellir. Ka kmal ungil medengei, a ralm er a beluu er Ngeaur a bedengel. Alii, a ralm a uchelel a klechad, me a klengar. A kliokl a dirk medechel. Blil a rekechas. E me ng, me a ulekum, tirka el remurt el mo er aika el obis a kmal dak e ochellek, e dirkak a ta er tir el meker er a uldesuek, which is fine, you know, kede respect er tir. Ng di mrengsang. El a kale kritik el ng, a kumdasu e ng, ke mo touch er tiang e ng, ngak a mla mo betok el taem el ngar er ngii a rechad er a Ngeaur el ki me tiang me aki chedecheduch. Kelel because a government er a Ngeaur, di el 2 years e de change er ngii me lak a temir el mesaod a meklou el tekoi el di losaod a security. E tia el government er a Ngeaur a mo overturn er ngii er a every 2 years. Me a mera el A mo omdasu a ngar. Se a ta er a udelei tia el grim a ngak kumdasu er ngii. Ng part er a problem. Ng di sel domes er ngii a udelei, a lerurak, me a leua el rak, e obo er a obis, e lak mokerang. E ng di diak mokerang. Ultutelel a taem. Ng ua sel tekoi er a time stand still. I see. Ng di chelellak a taem. Calgary, oi, kmal cheraches. Oi. Me ng, you know, whether ng di mera el ungil bo leua el rak. Me a lechub e ua Huriping el elolem el rak. Me ng ngar er ngii a techellir a rechad el lomolem a uldesuir me a ikel ulungulir, ngak a kbo er a obis, tia kid a kutmeklii, rullii me a ngerang. Ng di medem ng kakerous a uldasu, kakerous a cheldecheduch, kakerous a uldesuir me a ikel, ng di ngar er ngii a chimo el tekoi el tir el rokui a diak el sebechir el mo kautok er ngii. A beluu er a Ngeaur a beluad e belumiu, mo risiich er ngii, me a lluut el mo er ngii aika kid el conference, e me kulengit er kemiu me bekiis el mo join. El mo join. E a lak el sebechemiu el join e mo ker el ngar er a uchul, ng diak el sebecham el join. Me lak di leko el soldau mo ker. Me lak lousbech a lemiu, me a dengki er kemiu, e di mluk. Bekiis. Self help a kulekoi er ngii. Di kid el olengeseu er kid. Lak dedengchokl e di kid el ngar er a chimal a ta er a chad. Me kid. Kmal betok el taem el kuk rrenges me kid a oleko kede uchelel a, diak leko, kede uchelel a beluu. Me ng ngar er ngii sel, a lsekum ng uaisei e me dochotii. El kmo se tia kid. Oh, I see. Me ng kmal ungil a kerim, you know, ak kmal chemat er tir, tirka betok el remurt e di ungil a uldesuir el rokui. Di mei me kulengit me tirke el mo ngeltengat el mo er a obis, mei me bo er ngii a ureor er a delongeliu el moktek er ngii a nguu tia el beluad er Ngeaur el me part er a national debate, national conferences, national discussions, me a mekeskelii me a mekerang. El lak di denguu el mo er a bkul omeruul. Kede kora, ua, kede breakfast er a tutau er a elii, a kuuchais er kau kede cheruul. Kede remurt er a Rirei, e a Ngeaur a ongeua. Me a kot el nguu el mesa ongerung, me a Batong. A Batong a nguu el mesa ongedei. E mermang er Ngeaur e te orbetii a Batong me kede stop el chelebangel el kora bleas. Me ng diak el uaisei, kired el mesisiich el nguu el mo. Diak, a kumdasu e ke mesaul e, sometimes e a kumerang el uase a ikel ngar er a rengud a ungil dotobed. Uaisei. E beluad, me ng diak el sebeched el di chelebangel er ngii, di lak dedu uldesued el. Kurrenges er kau e orrenges er a rechad er a kabelment er a Ngeaur. E tia kid el sengkio el dechelebangel er ngii. Klou a belkul. E klou a belkul e mla er ngii a candidate er a mo governor er a Ngeaur. Natus, Donatus Misech. Misech, Misech. Obekuk. El kmal mle betok a ungil el uldasu el dilung er tia el TV. Er a teletelel el uase ng mekerang e di improve er a kabelment er a Ngeaur. Me a kumdasu e ke ngar er a record el kirir a rechad el mes el ng diak el necessary el Natus a mle win me bo el tekoi aikei. Aika kid el tekoi el dolekoi a ngar er a rengrir a desta me a desta el chad. Me ng kulengit er a rechad er a Ngeaur el uaseng a sengkio er kemiu a di kmedal el merael mei. Bebil er aika kid el tekoi el losaod a sers, a tekoi er a uldasu. Diak el tekoi er a residency, me a tekoi er a citizenship. Tekoi er a uldasu me kede ngeltengat el mo sebechir a rechad el ko olta uldesuir. Lomeklatk er kid a rechad el sengkio er a Ngeaur el uase bebil er a tekoi el dolebedebek e mo sengkio el kede osiik er a chad el mo melai er a batong. Diak di dosiik er a chad el mo lorbetii a batong me el stop a kabelment er kid el kuk mei er a next election. Udelei me beskak a techall bo lebleketakl a chimo el. Bo. Ak dengchokl er tia el orrenges er kau el bang er tia el camera, ak kmal oumerang el kmo ng ngar er ngii a rechad el a bo lesa tia el program e te mo, e a ngike er a Saipan el basically mekerang, mekerang. Ngak a tilobed er a beluu er a Belau er a 1980. Ng mo 42 years. Mo er a skuul e. E ng di ktiruk a passport, er a passport er ngak er a Ngeaur. A rechad er a Saipan a mle sorir a bo ktias er tir a kotoal e ng diak a chad er a Merikel. Ak tobed er a skuul e mle sorir a kuk Marines el mo captain a kotoal er tir, e te chad er a Belau, ng diak el sebechel el officer. Aika el dum a kumes a tia kid. Ngak a chad er a Belau e kmal techel a mei er a beluak er a Ngeaur. Ngii di el chad el soal a ksodii a kotek, me ak chad er a ngera el kebliil, ak invite er ngii. E mle soak el mo senator, el moktek er a mo senator ngak, ak PBS. Blok senator a bo lulengeseu er a rokui el chad, e sei me a kuk bab a mo lulengeseu er a beluak er a Ngeaur. Le ng kirel. Kirel. Me di me kede senator er a beluu er a Belau, ng di dirrek el olengeseu er a bek el beluu. Ng diak el di ta el beluu, beluu er a Belau el rokui. I see. E mo torbetak. Dimlak, okay. Te kmo ng diak mresident. Obis er a sengkio a ultuteklak. Ngak a dilang er a chelsel a kort, me te stop er a kort, e a obdemelek er a Francis, a Uncle Francis Toribiong, a kmo ng orrenges er ngak, me aki mtobed, kmo olei, me ak diak a uncle, delemellii. Me aki lomelmii, e a rarer. Me ng a tekoi er a kamba, a Constitutional Convention. Me a kuk ngar er a Saipan a mo taudodek me a chelsenguk e mei, me kuk soak el mo chad er a kangkang, e ng kuk tekoi er a llach. Me ak mo remurt el mo chad er a kangkang er a beluak er a Ngeaur. E torbetak. E me a lim diak ng kuk, me ak kmal respect er a decision er a chad er a beluu. I see. Olbetak er a one el sengkio. Me ak mlo maker a okdemelek er a Victorio Uherbelau. Aika el dum a mas, ng bo bleketakl, a lsekum ng ngar er ngii a ta er kemiu el ngar er a ikel tia el studio er a okdemelek er a retired senator Toribiong el kora omededengei er ngak, me kulengit er kemiu me lak mo omededengei. Di bo er a residency er ngak e mo ker kmo Brian ng chad er ker, e te subedemiu me ak chad er Belau el chad er Ngeaur. Di, ng di kumdasu, a kumdasu a government er kid a basically matter of mind. I see. Oi, me ng a meklou a belkul el tekoi a derrenges, e ng ngosukid me kede mo omdasu a meklou a belkul el ngerachel. I see. Oi, me ngak a bai mereng a sulem el dirk volunteer el meruul aikang. Le ng a oumesingd el chad el ua ikau el mla mo betok el omeng e te di uase ng diak, a mla mo diak el soal olecholt er a uldesuel a kumdasu. Kmal mera el tekoi. Ke bai dirk semeriar el olecholt er a uldesuel me le ng a trip er kau sel omem e bo mrei. E ak medengei el uase ke mo mesa omomdasu uase ulekum mo ilkedmokl a ngerang er sel bo ungil a ngerang. Me sei a subject el ki bo mtouch er ngii el kirel a delengchokl me aika el mondai er a beluu er a Ngeaur el bebil er a taem kede omdasu e ng sebeched el solve. I see. E ngak a soak el kuk change a subject e ng oikau el mo er a ta er a subject el bla de ungil. Sel ungil kau. A mondai er a beluu er a Belau er chelecha el sils a out migration. I see. A rengalek er a Belau el di mo er a skuul e diak lemei. Me a rengalek er a Belau el diak lebo er a skuul, te di ngar tiang a mengiil a techall e merael el mo er a Merikel, mo er a Merikel. Me tiang a di merael el mo betok a, ak di meskau a data. A voters er a Belau a 16,000 er a last registration, oltirakl er a statistics er tirka el bek er tia el blai. 16,000 a voters er a Belau el rokir er sel general election. E a residents er a Belau er chelecha el taem a 17,000. E a 7,000 er tir are foreigners. Do the number. Oh, I see. Me a rechad er a Belau el kiei er a Belau er chelecha el sils a 10,000. 40% er tir a below 40, below 18. That's about 6,000 el chad er a Belau el ngar er a Belau a sengkio. Te 8,000 el chad er, te 10,000 el chad er a Belau a sengkio er a ikrel Belau el diak el chad er a Belau. Te di Palauan by passport. Me ng diak a anti out migration. Everybody are looking for their dreams. A bai kirir osengem el uasei, ngera osengem el kirel Belau er a bo er 15 el rak er a medal. A lsekum tia el trend a continue going, is it ungil el mei er a beluu er a Belau as a whole. Le ng diak a ta er a taem el Belau a catch up er a beluu er a Merikel. No way on earth e de bo er sel level el ngar er ngii tirke. Me tirke di ngar er sei me kid a di ngar tiang. Question a se tirke el mo er sei, ngar er ngii a temir el lmuut el mei. Le ng ngar er a mo diak di, el ngar er a mo te di students el ua ika el mla skuul e metik er a urerem, so se diak el mekngit el tekoi. Ng sebechem el bo mretire, ke mla retire, ng sebechem el mei er mei. Ng di chad el kuk di tilobed el mo oureor me a di mo rullii a klengar er ngii er a Merikel. Ng ungil er tir el rokui, ungil er a dersta me a dersta el kid, di tia el chimo el cherrungel el beluad. Sel momes er tia el trend. E ngera ke mesang el kirel Belau er a 20 el rak el bedad? Chelecha el kirim e, bele senator a oberel el kid. Uleker e ke mle mention er ngii er a uchei er a domuchel er tia el program, me a te kuk ta er a kumdasu el mei me lmuut el Me me tames. Tames. Kede orrenges a uldasu. Tames el henzi er ngii el omuchel er a uchelel. Di ua bek el problem. A uchei er a omsiik a solution, e ng ungil bo medengei el ngera cause, ngera uchul me ng ngar er ngii a out migration. I can only speak for my, ng di ngak, ng sebechek el di ngak el mesaod er ngak. Ng di osengek a tia kid. El osengek el ultuil er a urerel. Ngak e udele kot el soak el mo er a court. A blechoel el ouchais a chad, ngak sel lak ngar er a medal a judge a bubes e kmak a chad er a llach. Ng sel dengar er a medal a judge e le mengkur sel telkib el. E ak mla mo metik er a oumesingd el client er ngak a mei er a court, aika ak kmo er a rejudges el sechelik el judge er a Saipan. A di ta el tekoi el sorir a dengchokl a judge, e orrenges er tir. Orrenges kemam e judge, ta kid a. Mle sei a side er ngak. That's all they want. Me lak de transfer er tiang me a Hensingor. Ak kmal di beches. Let me use myself as an example. Kuk diak el child me a ua ngera uldesuek, a lemesek, ng di kmeses e soak el oureor, e betik a renguk er a beluad er a Belau, me ng soak el mo senator, tong kengkak. Tia kid a Brian mention. A uchei er a debo er a techall, e me de appreciate er a rengelekem. Okay? A ngar er ngii a skulir me a diak. Me de make er tir el feel part er a program er a Belau. Te chad er a Belau. Make them feel. E merekong a dosaod a techall. Oh, I see. Le ng, you know, a techall a ngar er ngii. Ng di, of course, ng uasei el mo lekor, ng diak a sebeched el mo lechit er a Merikel. A klengar er a beluu er a Belau a udelei a 84. Tela er chelecha minimum wage, 325. Tela mle ngar er ngii a president el mla mo 375 or something. 75. Tela a cheral a 1 gallon. 550. E omekall el mo er a Ngerchelong. Exactly. Ngaraard, Ngaraard. Tituok, e merekong me komeng e kusus er kemiu, kemiu el chad er a siubang. Ng kired el mla mo telkib el soror a tekoi er a siubang. El a resechelik el, ngar er ngii a resechelik el, sel Sabadong, a kot el start el $15, e sel bo el merek a Sabadong, ng di $1. Le ng mla mo, ng mla mo choit a ududek. Ng mla mo choit a ududek, le, o, aika el beldeklel a chelsang el bo er ngii a. Diak el $1, komeng 5 el klou, $5. Me ng mei me de rellterir a rengeleked el mo appreciated. Me tia el blechoel melekoi er ngii, e. Tia el Belau el di ua beluak er Ngeaur, a ngar er ngii a rechad el rengesak e te orechur, ng di tia el Belau a state of mind. You can take Palau out of me, me tiang a lak el uid el kmal soal a former president Tommy Remengesau. But you cannot take the Palauan out of me. Me ng sebechek el bo er a New York, ng di bltikerreng el kubal a chad er a Belau el sechesumer er ngii. I see. Me ak ngar sei e melatk er a beluak, e oureor el ngar er ngii a chelsang, uldurokl a udoud, mekeskelii me a kerang, ua Huriping. A ta er a kot el klou el income er a beluu er a Huriping, tirka kid el overseas employees. Ng kora mle ta el taem, ng kora mle issue er a beluu. I see. Ta er a ikal oldurokl a udoud, mo tax er tir. I see. Oi. Me ng techall el mo er tir, e techall el mer kid, ng di ng diak el sebeched el di mengedib er a rechad, e de expect er tir el osus er kid. Ng diak. Mo oltuu er tir a tuangel, a lechebuul, a meteet, a lak a skulel, ngar er ngii a skulel, a rechad a di osisiu. Me mle appreciate er kid. A dosaod a tekoi er a techall, le mera el tekoi er a techall. A beluad a kesa techall er ngii le there's only so much government employment el bo er ngii, tia el COVID a rirellii a private business el mo telkib e te work. Me ng hopefully recover a economy, e tirka kid el ng diak a chad el kot el meringel a klengar er a ikrel er a Belau. A tax el compare er a California me a rent er kau me a, ng diak el sebechem el move a lak mo ngoit er a udoud. I see. You know, a lsekum bebil el koureor a terir el ureor. Just to live. Just to survive. Just to survive. Me a ungil a, hopefully ak mla kora. Diak, okay, ka me kuk lmuut, kede ngar er a betok el subject el ka. Ngera uldesuem el kirel tia el sin tax? Tia el beches el tax system er a beluu er a Belau. PGST. A dang ngar er ngii a bla, kora mla ngar er ngii a understanding er kau er ngii. Diak, me ng dirkak. Added value tax. Oh. Basically. Basically, ak telkib el bekikl el henzi er a kerim el ng dirkak el ngak a udelei ta tirke el chad el kmal subed a tekoi er a uchei er a. I see. Me a dab er a kot ta tirke di merekong e omsuub el mo ungil. Mo suub a klmuut el mei, ak kmal promise. Exactly. Le kau tia el di mo el lmuut el mei. Oi. Mo suub er ngii er a on your next week. Mo mesuub er a next week. Okay, ngera a uriul er a 40 years el mkiei er a ikrel Belau. Ikrel Belau. Sel bisem el mei. Ngera ke mesa el klungiolel a beluad, me ngera ke mes el kora ritechetul a beluad? Klungiaol. Me ng domuchel er a klungiaol. Ka domuchel er a klungiaol. Te tuobed a delengchokl, ng di sel resiliency. Sel ngar er a chelsel a chaidir nguu a chad er a Belau el melemolem el survive, el oureor, mo er sel kuk bab el sebechel el mesiou er a delengcheklel, me a lechub e ng di ngii el mesiou er ngii e ng diak a delengcheklel. A kisang. Ngak a udelei sel kmei, ng kmal blechoel kesal taem, a di ta el taem el bo rent er a mlai, sel lsekum ng kmal umis el betok a chelsengul. Otherwise, ak ngar er a taxi. Kuk urerir a taxi. Mo er a, se kid a klungiaol, sel klechibelau er kid el, kid a udelei er a temel a TT, a mle recognize er kid el olab a longs, olab a klsib, le kede meses el oureor, mesisiich el oureor. Ng diak el di el kebum e de give up. E oba medal omerael. Chelitechut. Tekoi er a llach. A kumeeting el obengterir a client er ngak er a RIC, el a suel. E ng chimo el buik el omekall er a otobai. E ng betubetubetub el mong, mong betubetub el mei, lak me del elolem six, seven times el uasei. E diak kisterir a rebulis el, alii, tia el medal a RIC. A medal a Palau High School. A medal a Palau High School. Ng ngar er a otobai el sel merredes a otobai. E a bita el rael a ngar er ngii a bai er a Maiong a ngar er ngii a conference. Ng diak lungil osong. Alii, ng ngar er ngii a orchestra el mei er a beluu. Ng sei kid el, you know, klisichir a enforcement er a llach. Enforcement er a llach. Me a, of course, a bies el usbechel a mekngit el kar. Me a ng diak el sal soak el kmal kora mo tituok el, ng di medem ng ngar er ngii a betok er kid a melisiich a rengrir a oureor el kmo sei me a ngerang. Ng ngar er ngii a kuk sel bita el side er kid el kuk diak el sal sorir. Alii, tia el Belau a di ua. A rengrir a cross, a rengrir a fence el ngar er a Merikel a ungil fence. Tia el Belau a di ua kabekel. Sel dengasech er ngii el rokui, a chad me a ngerechelel me a chad me a bedesil, a bedesil. Ng diak, a bedesil. Ng diak, komeng, ng diak a rebebil er kid el loius, a rebebil er kid el kuk di el ambai. You know, ng diak, ng diak el ta el omeral bo. Lastly, udelei, me lak a bebil er kid a mius el mong, a bebil er kid a ngar er sel loius el mei. Diak de bo er kid. I see. E lak dobes, alii kid a olab a llomes. Diak, ke mesaod er a bek el bedengel a tekoi a bla dedung, le kumdasu e ng dirrek el Me ng ke mla mo klou el chad e chad er a llach, me ng betok a rechad el mo olengeseu er tir, e dirrek el betok a trip er kau el in and out me a uchul. Uaisei. Me ng sel last el klou a belkul question er ngak el eko er kau, se ngera uldesuem er tia el tekoi er a compact el kim chelebangel er ngii. As an attorney, omdasu e ki ngar er a right track. Ak medengei el uase ke follow up a betok er a issues. El a Merikel, a Belau me a Merikel a, ak di meskau a bebil er a tekoi el mla dubech. Ngike el Secretary er a Defense Blinken a mle meet er a leaders er a Pacific el rokui. E se kumdasu e ng diak a sal tekoi er a compact, se tekoi er a defense. President Biden a mle meet er a merreder er a Pacific el rokui, including er a merreder er a Belau, President er a Belau. Me ng sel kurrenges aike el kumes e omdasu e sel lebo er a tebel a Belau me a Merikel. A tera cheldecheduch a dang, a Merikel a mla overwhelm er a chad er a Pacific. A da te build er a level playing field er a delongeled kid me tir. Me kensi er kau el omuchel er a beluad er a Belau. To me, ngak, tia el issue er a compact a kot el klou el issue el chelebangel er ngii a beluu er a Belau. At this time. Ng diak a ngodech, ng diak a ngodech el issue el overwhelm er a compact. Tia telir. Tia telir. O. Me lak de temir de ET. Le ng tia kid el ngak a, you know, you know, the environment er a tia el negotiation er a compact a favor er a Belau. What? El Sina a uchul, a Merikel a meselsel oldekedek er a Belau me a Pacific. Me a leverage a ngar er a Belau. Diak el ngar er a Merikel. Diak el ngar er a Merikel. Please, take that to heart. E sel bo mdengchokl across, e ng meruul a homework er kau, me lak medakt, e meruul mengedengeduch. Le kau el diak mprepare. E mdu soam, le tia a beluam el protect. A Merikel, aika el omerellel a Merikel a beluu, for one thing and one thing only. Protect er a interest er a beluu er a Merikel. So why can't we do the same thing for ourselves? Me ng uduch el tekoi er a Belau me a rengesakl er a Merikel el bo lobengkek el ngar er a, I mean, tekoi er a Merikel. A United States is in the Pacific. United States is catering to Palau. United States has a humongous issue with China. Taiwan part of the issues. The tide favors Palau. It doesn't favor the United States. If you want my island, you pay for it. Okay? Ng diak el klekool a beluu er a Belau. So, we've already served our, udelei kid a kot el klou el contribution er kid el mo er a beluulechad, especially tia kid el side. We have the biggest contribution to this side of the world, the Pacific. My home island of Angaur, along with two other nations, one state, one nation, helped Japan survived, and who is Palau and especially United States' biggest friend in countering China? Japan. We have paid our price. Respect us and afford us what morality requires you to do. Do the right thing. Help Palau help itself. Ng mo enough. Kede di omelduch el mo oingerang. Oh, I see. I hope my comments are not that straightforward, but more often than not, ng ungil di beches a cheldecheduch. Sei, kede kausisechakl. Ngak kele, ngak a skoki el mo er a Guam el nguu a passport. Ng diak, ng di kumdasu el uaseng. A uchul me a kuleker er ngii. Aike el dilubech er a Belau er a, aike el dirkak a ta el dubech er a Belau er a last el okeuid el rak. After the war. Ngak a mla mo okeuid a rekik. Uaisei. Dirkak a ta el witness er tia el what's happening today. Uaisei. A, mera el tekoi. Er a soldau el dikil berrou el mo suebek er a bebul a beluu, oba er ngii. Ousbech er a term el uase ki protect er kemiu. Me ng ungil a term el lousbech er ngii. Di, are we protected er a economy me a socially me a rokui el tekoi er a chelsel a beluad? A rumtechei er kid a kumdasu el uasei kemiu a rumtechei er kemam er a tekoi er a negotiation er a compact. Aika kmal di tekingel tia el blai me a tekingel a Brian. Ng di ng ua ikel teru el kot el uchul. Aika matter of mind. Issue er a mind. Ng diak el issue er a authority. Me ng a kumerang el uasei ng ngar er ngii a techellem el kmu ikel soam el government el de kiei er a chelsel a government er a techall. Me, me ka hale klou a odersii a ikel. Oi. A klou a odersii a olkiung el eko er kau. Oi. Tia kid, tia el babier el kubang, uldesuel, Senator, a dosaod. Babier er a compact, military use and operating rights of the government of the United States in Palau, concluded pursuant to section 321, 322 er a compact, military and operating rights agreements. Tia kid, beldukl a betok el er a kora omekrael er a beluu er a Merikel er a usbechel a Belau. Tia kid a ua. Avoid activities which would adversely affect the well-being of the residents of Palau. Aika, sei, a compact, ng diak el. Me a kulengit er kemiu, kemiu saod a tekoi er a klou me a klou el soldau. Bo mungil subii a compact. Bo mo saod er ngii el mo ungil er kid. No, sel obong e. Of course, ak kmal oumerang me te mla subii, ungil medengelii. Me dolisiich er ngii le ng tiang a klungiolel. Uaisei. A rechad el milsaod er a compact, a rechad er a Belau a ulab a llomes. Saod er ngii le ng beluu a, tirka a ulemeob er a beluu. Don't let us not let them down, e protect er a uldesuir. Ng diak, ng betok a tekoi el ki blim touch er chelechang. Almost an hour. Di ngak a Brian, a kot el oumera er a ochotii a uldesuem. Government el dengar er a chelsel a lsekum ng diak dolecholt a uldesued, e kede mo er a E a government er kid a diak el kirel el omerab er kid at any given day. Kirel government er a llach, government er a techall. Ak mereng a sulem. Kumdasu ak mereng a sulem le ng I've been doing this er a eim el rak. Di kulecholt er a uldesuek er a ngii di el tekoi. Me ng klou a belkul a uldesued. Ngar er ngii a chad el mla mo oumera el uasei a uldesued a klou a belkul er a government el de kiei er a chelsel, me kede mengull er a remerreder er kid me a rokui, ng dirrek el tobed a uldesued e. Me kbeskau a last el techellem, me mdu ikel soam el tekoi, e bo dongesimer. Ngii di el subject el soam el mo touch. Me dolemolem el betik a rengud er a beluad er a beluu er a Belau. E dolisiich er kid el melisiich er a beluu er a Belau. Lak de bititerir a rengud el chad me longodech er kid. Kid a mlo republic el ua tia kid. Kede mla er a eungel a United Nations trusteeship. Aike el babier er a United Nations a mleskid a klisichel me a techelled, and one of them was self-determination. Ng di kid el mo sengkio er a mo government er kid, a teletelel a government er kid er a ta er a taem, me kede mlo sengkio e mo republic er a beluu er a Belau. Me kede mlo ochotii a uldesued, me a klisichel el melutk er a omeroled, me ng diak el make sense a ng bo de sengkio e bo de republic, e dobetok er a deluut el mo Trust territory syndrome. Kmal mesaul. Kmal mesaul. Se te kirir a rebetok el chad er sel bo lturk a ngered, se kid kuk bla lmuut el mo er a TT syndrome. Lmuut el mo er a TT, oi. Sel betok a uldasu me ng kautou a uldasu me a rokui. Di me kulengit me de kaiurenges, ng ngar er ngii a uchul e ng teblo di ngak, e di one a ngerel. Ng twice el dorrenges, e one el dongedengeduch. Me a lak me agree er a uldesuel a chad, that's okay, ng di mrespect er ngii. Tia kid a one el last el tekoi, ngkang a mle morech el chad er a llach el ka Darrow, Charles Darrow a ngklel. Ka mle represent a teblo el teenagers el mla riruul a mekngit el omeruul el kodellel a chad. Me tia el beluu, the community, tia el bla er ngii a tirka a mle sorir el mengabs er ngii le ng kabengos er tirka el terul. Ng dilu er tir, mem, tia el chimo. Me a diak kumekerreu a lsoam ngak, Tia bo mekerreu e se kuk klisichel. Soam ngak, e soam ngak, a lekim ngak, a lekim ngak. Ng di ng kot el klou a belkul. Kumekerreu, me kau a omekerreu er a urerek. E urerek a melisiich er a ululoklok. Tirka el teblo teru el mekekerei el buik el mla tomellii a kmal mekngit el omeruul, a ngar er ngii a lemeltir a uchetemel a llach el kirel ngar er ngii a lawyer el represent er tir. Molanges e mordanges er a urerek, e tia kid a urerek el ultuil er a llach. Me me de continue el kaiurenges e kede er a ulomes me a rokui er a diak el ngerang. Ng klungiolel a beluad el. And let's protect and preserve le ng diak, tia diak el di el beluad. Belurir a rengeleked, me a rengeleked a rengeleked. Kid a kuk ngar er ngii el last one, last el comment el mle Chief Justice, State of Hawaii, God, I forgot his name. Ng mle Hawaii, I think 70 years old, he was required by law to. Ng mla er ngii a famous quote er ngii, ngak el, tia tekoi el mo er a public servant el ua kau, me a colleagues er kau. Ngak el mlo Chief Justice, mlo public servant. A ua lolechotel el kmo uaseng ak mengkad er a techall el mla beskakemiu. Le lak a beluu er a Hawaii, ng diak a Chief Justice er a beluu er a Hawaii. I see. Tia ua el techellek el mengkad a saul el mer ngak. Chief Justice. Ochoi. Alii, kid el rokui el ngar er a deruchall, le ng beluu er a Belau, ng meskau a techellem el mo er a deruchall. Let's do our due diligence. Sel dongedecheduch er a dosaod er a uldesued. E ng ta er a kot el meringel el tekoi er a beluu a klekar. Ng ngar er ngii a obekuk el kmo er ngak el uasei, ole ke mo kerekikl a tekoi el tuobed er a ngerel. Le sel lobitok le ng kabekel. Te oba loldermel el meringel er kau. Ng di sel dengar er a government er a techall, a rebebil er kid a mo koad el mad el kirel a budech, me a rebebil er kid a ousbech a ngerir el mesaod er a budech, me a rebebil er kid a ousbech a llemesir. Tia kid a kabelment el tekiei er a chelsel. Me ak mereng a sulem el sebechem el mer tiang e share sel kuk ngar er ngii er kau. Le ng sel multebedii er chelecha el sils a ngar er ngii er kau. You know, ng diak a chad el ua Brian. A Brian a di ileakl el chad, me a Joel a di ileakl el chad. Ng di kede ungil e kede mle touch er a beluam er a Ngeaur. Aike el issues er a Ngeaur el kumdasu, ng issue er a Ngeaur a diak el rak, ng issue er a Ngeaur er a all these years. A mo ngii aika kid el issue er a Ngeaur. Aike el ringko aika kid el issue er a Ngeaur. Tia el out migration a dirrek el kmal mle ungil a opinion er kau el kirel. A kot el ngera, a techall me a beluad a ng mekerang e define er ngii. A omngar tia el beluu e ng, how do you feel? Se kmal interesting el issue. E mo er a compact. A kumdasu aike a chelebengelir a rechad er a Belau er chelecha el taem. Dirrek, kid a ngodech el dosaod, dosaod er a climate change, socio and economy er a beluu er a Belau, me a future er kid er a status quo. Ke mesaul sel lobengkemam. Me mesaul. Mesaul, sulang er a techall. A kumtechei er a rechad er tia el TMC, e mereng a sulir tirka el buik el mo sebechel tia el techall. E oumera el uasei a tekoi el meldung me a uldasu el tilobed er tiang a di uldesuel tia el blai. And then we can share. Kom kmal mesulang me ikang, e happy Independence Day.